Ya la nɛy ti ŋuandɛ lɔ̱ŋ lar kɛn ɛ gɔaa ɣöö i̱ ko̱r ɛmɛ i̱ ɛ ko̱r nath kɛ kumɛ. Ɛ nɛy ti kɛ ria̱a̱ buɔl ɛn ca wee lɔcdɛ kä thil mi la kɔn bi̱n thi̱n. Kɛ wut ɛmɛ duackɛ jɛ kä Bahr el Ghazal ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Wut lɔɔkä kä Akobo mi nyieny ni kumɛ mɔ kɛnɛ nɛy ti ka̱c raar. Ŋu lɛl Nuɛɛr mi te rɛy nath mi la ti ciɛr kɛ run ti ŋuan rɛy muɔ̱ɔ̱n Bahr el Ghazal lɛl ala moc riɛk ɔ. Ruac ɛmɛ guɛcä jɛ ci kumɛ kɛnɛ nɛy ti ka̱c raar. Ɛ Nuɛɛri ti ca rialikä kä bakɛ coth kä South Sudan. Kua̱r ruac ɛmɛ la lat kɔn kä mi carɛ jɛ i̱ ɛ kumɛ. Ɛn mɛn jɔɔc ji̱ gak kɛ na ɛn ciɛn ɛ guic inɔ kɛ lɔcdä mi di̱i̱t ciɛn ɛ guic i̱ ɛ kumɛ. Gak kɛ kɔn nɔ kɛ nɛy ti ca rial rɔɔdiɛn kä ba dhɔran kɛɛliw banɛ thil kɛk thi̱n. Kä ruac ɛmɛ cäŋ ɛ Kuoth Nhial cɛ gɔaa kä jɛ mi car kɔn nɛy tin kɔ̱kiɛn. Ci ruac mi thuɔ̱k. Ɛn kua̱r ruac ɛmɛ la lat yɛ täämɛ ci lɔcdä jath ɛlɔ̱ŋ kɛ ni̱ndä kɛ jɛn wut ɛmɛ kɛ jɛn ca jɛ duec kä ca jɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t kä Bahr el Ghazal kä jɛn ɛ teacher mi lɛn ŋɔaani diaal kä jɛn teacher. Ɛn ca jɛ kä thua̱a̱ŋ mi kɛ ɣöö bi gaatkiɛn wä ŋi̱eec. Ni guɛcä jɛ ci kamdan kɛ kumɛ ɛ kam Nuɛɛri kɛ nɛy ti ci jek bikɛ riɔ̱k. Bi go̱o̱r ɛ gɔaa ni ɣöö kɛ ɣöö banɛ nyin kɔn diaal banɛ kɛ cu wä la̱t kɛɛl. Ɛn thilɛ mi bä lɛ nyɔk ɛ luäŋ kɛ mi latdä ɛn wanɛ mɛ. Kä group dan ɛmɛ lɔ̱ŋ duŋni WhatsApp te thɔ̱ŋ mi te nhial thɔ̱ŋ mi. Ya go̱o̱r ɛ gɔaa ni ɣöö bi jɛ tuany rɛc. Tëëkɛ nyin kɔn ti banɛ wä lat a dhɛ lat Nuɛɛri ɛn tɛ cäŋ tëëkɛ plan ti dee go̱r dee lat gua̱a̱mɛ ŋa̱cɛ. Ti kɔn kɛ nɛy ti te kui̱c mi ti dee tɛ̈ɛ̈ni kɔn dee kä naŋ gua̱a̱mɛ dɔ̱ŋ. Tëëkɛ tɛ̈ɛ̈ni ti la pal ti la lo̱kɛ dee lat kɔn gua̱a̱mɛ. Ban mi go̱r jɛ ji̱ ram kɛɛl mi banɛ ti ti ban lat kɛɛl. Wer kä number WhatsApp mi te thɔŋ mi. Bi wä at. Ya ba ji̱ kulɛ wä lath kä page in dee jɔɔc dee kɔn nyin kɔn diaal dee kɔn kɛ wä lath thi̱n. Kɛ ɣöö ca bi ka̱n ni raan directly ba naŋ ni wanɛ mɛ ba kulɛ wä naŋ ni kɛ page thɔŋ mi kɛ ɣöö dee kɛ rɔɔdiɛn cuɔ̱ɔ̱t bä mɛni ji̱ tɛ̈r raan. Go̱o̱r ɣöö bi WhatsApp mɔ bi at. Kɛ ɣöö ba ji̱ kulɛ nyɔk wä lath thɔŋ mi ca ji̱ kɔn ŋa̱c ji̱ ji̱n ŋa mi ji̱ ram mi tekɛ lɔc döör kiɛ ji̱ ram mi tekɛ lɔc lua̱ŋ nath kä ji̱ ram mi tekɛ lɔc mi dee cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ciɛ manɛ. Go̱rɛ WhatsApp mɔ mi tekɛ group thɔŋ mi kucä ɣaat. Ya ni cɛ lɔcdä tɛth jɛn information ni dee lat yɛn mɔ ya tekɛ mal.